Kyamanywa ngu eizooba rya nyimwabazyo Gordon Bafakye asiibire omu mukoro gw'okwakiira Muhoozi Kainerugaba kandi beitu aha mukoro nigwo gumwe babaire baineho eby'emizaano. Gordon Bafakye akabaho omuny'eishengyero wa Kazo okumara emyaka etaano okuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga okuhitsya 2021. Ori Meeya w'orurembo rwa Mbarara Robert Mugabe Kakyebezi kandi obaire ari omunyabuzaare we yaamugambaho nk'omuntu obaire ari omwekambi hamwe n'orikushagika eby'obwegyese omu ihanga eri. N'ekintu kirikusaasa abantu munonga. Kandi omuntu nabwo kufa omu mbeera egyo atarwaire, atagizire, nyowe nkaba mwine omu bugyenyi Kampala turikugaaniira turikushemererwa mbwenu n'ekintu kirikuhenda omutima. Aha myaka ana n'etaano ei yaafeeraho, yaagira ngu Kazo yaatsigaramu ekyasha kihango ahabw'okufa kwe. Bafakye aba ari omuntu orikukunda obwegyese, orikukunda eby'ediini nangwa na kare atakagyenda omu poritikisi ninyijuka hariho ekanisa ezi yaabaire ashakaara. amashomero agu yaaba naakwatiraho. Kandi na hati n'obu abaire yaarugire omu ishengyero kwonka obe nooreeba arikukunda okushomesa, arikukunda okureeba ngu obwegyese omuri Kazo ahabw'okuba Kazo obwegyese bukaba burikuburaburamu kakye. Kwonka oreeba nawe naafayo munonga kugira ngu Kazo egire abantu abashomire munonga, abantu abetegyereize munonga, abantu abarikukunda entunguuka kandi abantu abarikwekunda. Buri kimwe kyona akikwatsireho ahakuba nka Kyengando abaire yagyombekire, Kanoni abaire yagyombekire, amakanisa goona abaire yagahikiremu so mbwenu really twafeerwa ahakuba n'owaitu aha kyaro henyine turi ba neighbours twafeerwa kimwe munonga. Gordon Bafakyomwami akamanyika munonga omuri Kazo ahabw'okushagika munonga okwombekwa kw'amashomero hamwe n'amakanisa omuri Kazo. Mukama wangye inspector akaruga kushakaara eishomero ry'orwigi rikashaka no orwigi yes egyo okagishakira amabaati 500 ahakuba ekaitwire omuyaga okakurata ogareebe kyo nikibaasika okuhabura abazaire bombekye ebizaasi by'abaana. Obwahati omutumbi gwe gukiri omu kabafu omu irwariro erya Mulago obwo okugushwijuma kurikugyenda omu maisho. Gashakwa Paulo Turyamureeba.